Manganda ita ya faluha ami vai boade de zoaya ita Yesu Keriso ba fauma silo walangi ama ba fawe sage hani amoni yadu. Taromali lo walangi heda baji mahande te hale moroi bazura matayo faza fele efa ngawasi 22 irugi telunga fulu telu imane taromali lo walangi. Bai faroni faha ene mowawa irabawo moloyo miefo gasa-gasa ba mo fanania ni hasato. Ba meno ifo fanani hasato ba mo ia bahili haya ia mangande. Ba meno bongi bahaya ia badae. Ba no soba dalum bawano no mege no tosas sabandulu. No asa zuzu menangi. Ba memi bomanu ba mo ikera Yesu mo wawa ba detenidana. Ba mela ila ia sowawa ba detenidana ba tokea ira lamane behu. Ba mu ira bawa atau. Ba ya nema muhede kera Yesu imane mihonoge ami ya odo boy mi ataufi. Ba ite malinia fetero imane na ya uge tua bawa ehegu maido heu ba detenidana ba imane aine. Ba maito vetero moroi banovo mo wawa ia ba detenidana yonda si Yesu. Ba meila nangi batau ia ba iberetai ge ahende. Ba imane hetua orifido. Ba yanema yoro dangania Yesu irau. Imane khenia kesambe famati hana ba manufa dedeu. Ba memo ira bawo ba tebato nangi. Ba mangalulu khenia zisobawo lamane duhu ono lo walangi da uge manganda ita. He Yehova lo walangi ama bani amoni omuso dedema ba owawa dedema ba waibua dedeu ba wamasiu ba waurima meno roroge mboto bano soma. Ba omasiga gesoya mafaana dedema ba wamondongo taromalima. Be ihema wa oha haudede si otarainda uge. Ba tede satu atua ya duhu dania tetane ba dede madaro malima ba tobali gedania lohe ia hema baba auri babe asoba moto ba tobali gedania fangorifi no soma o hede hema keriso duhu o masiga mafondonongo daro malima ya duhu irama iraina ni o masiba keriso Yesu. Ba daro malilo walangi ande sino tabaso ba ubehe da sito bali tei ya da bade ni foto isa bade ande ya da angisa bele ba dulu sebua ba tola gene ibe mateniha na sogene ita badalunasi na inete ilau bade ba na inete ilau gene faabele nangi bahegene teu. Badaro malilo walangi ande ba sito bali tuho ya da mihonoge ami boi mi ataufi sara me so Yesu si fahena faabele sitola mo wawa badete nidano. Badaro malilo walangi ande dune heda bisa ge Yesu Keriso me ifaroge dan ifahenia bawo dari ba woloyo ba meno aifada ene mo faneni hasato ba mo Yesu bahili ya lehenia wa ahono ba mangande iya duma sise hidae me ba wangande ande ba tola ibe ehoda wa abele ba wamalua hadia iya ba tera ge babangai halewe zoaya itaria mane bere wa oya ngawale halewe bere wa oya ni era dede ba bere wa oya gene pelayanan ba itaria mane taya ba dede da wangande ba taya ba dede da bawe amoi tanefena lo walangi bada ene i be da duma sise hi Yesu Keriso ena gaya ita boy gene arere dededa ba wangande ba he Yehova lo walangi ba zorugo badaro malilo walangi ande ba oroma he bisa wa abele Yesu Keriso me mo wa ia ba detenidane
me mo ia gaine kendani fahonia me no tosasa ira bandulu bambade me lesa esanolo ya ira ba io ira Yesu me legene ifaromane ba legei fau ia abu tetapi Yesu Keriso ande hewa ai no iwa ekhera mi dari ba duhu gaine walo iroi irege memi wawanu ba io gaindani fahoniande ba noto sasa dedera bandulu ba bambade tetapi bisa wa bele Yesu Keriso ande ba mo fane ia ba mo wawa ia gaine ba dete nidana duhu da ene wa oi khania moroi hade ia fefo ba oya ia zamatere ba moroi khania wa abele irege loi ibe ahonde ia idane me ya ia zamatere da fefu duhu ni wania bazura matai ofaza 20 awalum ngawa sifele walu me iwa bayondasi ra Yesu me de ya khera imane fefu babele ande bazorugo baba gulidane bano mube khego sito bali megene tuho mihonoge ami boy mi ata ufi sara meso Yesus ifahana fabele sitola mo baba badete nidane basi dua meso Yesus itola mamahono dulu banovo jadi me ilau bade sabele-bele ba mo heu gene novo ande ba oi abu dedera ba oi falu ka ira faata ba lesi to lagi bagota luara ande mama hono ovo ande ba lesi to lagi mama hono faata ura ande gene me mo bawa Yesu badete nidane ba mela ila da ene ba mo ira ba atau ba labilinga behu taria da ene baba abu dede bangawale hade ia zalua taria seeda le tahau ge ta angirai ge ba le tahau ge wa maigi itaria gene da ene ba pikiran si negatif zalua baba aurida irege lesa ene da fangande ba taya vanetena ba so Yesu Keriso sangorifi ya ita ba sanolo ya ita seakan-akan ya haya ita mane zanere hadiah ia wa abu dede nafa abu dede ia itaria taya badededa wa Yesu Keriso ande ba wale ire ita lesitola mamahono fa ata ura ba lesitola gene mame ekhera fa oha haudede ba ngawale zalua bawa aurira bairo Yesu Keriso ande bereda me tohare gene Yesu ba imane fangaro dedera mi honoge ami bei mi ata ufi li Yesu ande zitola mama hono ovo li Yesu ande zitola mama hono ya ira li Yesu ande zitola mama hono fa ata ura li Yesu ande zitola gene mame ekhera fa oha haudede duhu daro maliniam me imane bazura Yohane faza fele efa ngavua 20 afitu urei khemi wa oha haudede fa haudede khegu be khemi be eni beni hagulidane be eni be egu be abu dedemi ba be atau ami imane mege khada sito bali tuho mi honoge ami be mi ata ufi sara me so Yesu sifahana fabele sitola mowa badete nidane dua me so Yesu sitola mama hono dulu banovo ba sitelu me so Yesu zogogo hetanga me irongo li Yesu ande fetero ba imane ke Yesu na ya uge da etua bawa ekhe gube amo ibada ba yukhnya Yesu aine ba moi ia ba mowawa ia badete nidane i oroma ge Yesu he bisa wa abelenia ba auri vetero ande sehingga gene kalua ia morobanovo ba mowawa ia ba me ila nangi ba mangiwa wa matinia irege ibertaiga ahondo gene ia ba
muau ia badae sehingga ioroe dangania Yesu ba ira ugene veteruande irege le alua khenia geine wa abu dede irege geine aifa ia baba ahende fa abele danga Yesu ande batola isebi ita bangawale hade ia zalua baba aurida batola geine ibe ehda wa abele na inote tebai ita bana inote geine mangiwa dededa ba leire ita Yesu me inote mangiwa dededa ba ibe wa abele ba ibe geine wa a tua heda pada ete oroma ba khendani fahaunia babani hasiso banowo ande he bisa geine waduhu onolo walangi ia bangawale ni faluania ande bangawale geine buah-buahnia sehingga geilawa duhu wa onolo walangi nda uge simedai geita baba urida baba beaso bamboto ande bada ete oroma he bisa ita ya ia bangawale ni faluada simane ni falua Yesu mege he bisa ia bawangande he bisa ia geine baba wawa badete ni dana ba he bisa geine ia baba mahono owo ba irani fahau ba he bisa geine me igogohe danga veteroande da ege danya zitobali faro de da wa duhu onolo walangi ia ba duhu geine sangorifi ya ita ia ba duhu geine waya ia zololohe tangada simane niwa bazura Yesaya fabulu asara ngawa sifulu haywa badae baibusi dedeu le esa aifado kheu baitokea lo walangi usanda odo u abe sanda uge ba utolo ugogohe nda uge tangagu kambolo ande samalua satule irugida mangande itam he Yehova lo walangi ama baniamoni no marongo daroma lima bama ande sohagele bama suno nda uge bazorugo yawa tanda ba omasiu ba fai boa dedeu irege ebe wangorifi balohelohe dedeu mataroma lima le omasi nda uge na teki kona te alanda aga ande humede nda uge taroma lima ande ba ibe khoma wa abele baba malua ya ia ba ya ehe hazo aya ande ya da eza masugi ba dede maya ia balala derewama bongi bama badai lo walangi ama badai keriso Yesu baehan ya mone mangandega iya duhu